lọghọ, ukhunmwu okaro ni mwẹ. Oka ye mwẹ rhie ẹre ye ofuegbe. Ah? Baba, uwu okpia ye mwẹ rhie ẹre ye ofuegbe. Kẹkẹ yọ. Ọnii a wa nẹ? A wa, sokpan ọ ma ghi ku ye uwẹ ẹre. A nọ wa sua yọ kẹkan. Baba, ọ gha ọghọ ni nọ. Vbe a khian na miẹn okpia ne ọ khian gu mwẹ rhie yọ? Vbe a khian gu mwẹ nẹ, baba? Eo, Ẹdo wẹ ọbo wa gele tie aro, ọbo rre owa, a gualọ ọbo khian. Ọ ma baba, ya wẹ gu mwẹ wa ẹko zẹ egbe, a wa mwẹ a rre, ọ wẹ mẹ. Ọvbokhan vbe ye fun. Ukian ya gbalaka, ọ ma vbe fi eva. Wẹ gu wẹ gualọ ọmọ. A u gualọ ọmọ. Baba, I gualọ. Ovbi mwẹ, te ọ khẹke ne I dọlọ ẹko na.